KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu ing hi le maw. Tuni thuthang pawlkhat, Chin State sung hi ta leh Zogam sung thuthang pawlkhat genna nei suk ni la. Tuni a i hawm sung teng pen a man lohna tuamtuam tawh Chin State sung, Zogam sung thuthang pen ong kizom to thei pak kei in ah tua khat ong na telsiam un la. A masa in ah Chin State sung thuthang ahih leh pen a paisa in ah CNA te i makaih ahi CJDC tawh kisai mate amau sung kilem lohna hi ta leh hih CNA te i lungsim hoih lohna ci ding maw, amau a dang CDF hi ta leh mipi galkapte pen a khemna tawh kisai in ah Mindat makai lamte khat maw, CDF Mindat makai lamte khat in ah ama i genna khat ahih leh pen CJDC makai CNF, CNA te in ah vaipuak ong la in ah galdo lam zong pen CNA in ah zong makaih hi. Hih hun lai in ah NUG le CJDC pen kizopna om ahih manin ah NUG te lam panin ah CJDC tungtawn in ah thau pen, thau za le thautang 20,000 te pen ong pia in ah, hih bangin ah ong piakna sungah CJDC kipawlna sungah pen thautang tang khat zong kingah lo hi. Hih CNA te lam panin ah a genna vuah ahih leh pen Thantlang kido kikapna ah kizang hi ci-in ah ong gen uh hi. Tua hun lai in ah pen ei Chin State sung, Chin Pyine sung hi veve ahih teh ei a ding mah hi ci-in ah kuamah phun a pau om lo in ah kisang siam hi. Kum khat khit bang tak ciangin ah thaute pen hih teng hi cih bangin ah ong kingah tak ciangin ah zat theih loh pen tamzaw hi. Tua hi in ah amau pen bang thau tawh khek hiam cih pen kithei lo hi ci hi. Amau a zat theih loh, a deih loh a lui hon khat pen CJDC a hawm dingin ah a phorhkha ahih kei leh ong lakkhia suak ve maw, tua khat hi tuak hi. NUG, MOD ci-in ah hih Kakuayi Huanji, Anauh Myo Tai Sit Thana ci-in ah hih NUG te lam panin ah sit dita khat sungah a kiciamteh ahi Chin tawh Kachin, Magui cih bangin ah tua teng pen sit dita khat in ah a ciapteh uh hi in ah, hih vai tawh kisai in ah KIA te kiangah galkap honpi khat pen paisak dingin ah CNA te lam panin ah zong genna nei hi. KIA te kiangah tun uh tak ciangin ah training hoih tak pia ding, thau pia ding. Hih a pai mipi galkapte zong sit dita khat sungah maw, Chin hi ta leh, Kachin hi ta leh, Magui sungah pen a kisapna na ah zang ding cih bangin ah thu kikupna ah CNA te lam panin ah pulak khia in ah kinuam thei mahmah hi. Tua ciangin ah hih mailam a dingin ah federal ngah zawh theih nading mate, federal i ngah tak ciangin ah i galkap ding maw, hih federal galkap, Chin State galkap ding ong om to ding cih ngimna tawh CDF Mindat bang hi leh ama buaih ngah leh a pil zaw deuh mi 40 bang khahkhia maw. Tua panin ah PDF Zoland zong hon khat khahkhia ding hi. A dang tuamtuam panin ah zong amau a galkapte uh pilna nei tata pen hih bangin ah KIA te lamah puak dingin ah hih CNA te khemsa in ah paisak dingin ah kikhahkhia ngeingai hi ci hi. KIA te i phualpi a tun uh tak ciangin ah training la pia lo, thau la pia lo hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah CNF te lam panin ah amau i thaute pen puasak in ah mun khat panin ah vanleng i khiatna zong ngah lai in ah CDF Mindat te lam panin ah galkap khat in ah a nuntakna bei lawh in ah, nih in ah nasa takin ah liamna ngah in ah, a dang CDF te zong a si a liam tampi tak om hi ci hi. Tua hi in ah hih bangin ah Chin State sungah ki-up lohna, khemtuaknate pen om ahih manin ah ki-up zawhnate pen tuni tan ciang dong om nawn lo bek tham lo. Kam in ah genna nei lo in ah a taktak na sepkhak taktak ciangin ah thu dangpi, thu kawipi in ah na sem CNA te pen CJDC hun lai nangawn ah hih bangin ah a gamta uh ahihna, hih Chin State sung mipite in ah i mangngilh loh ding, mipite in ah i theih ding thu le la khat hi ci-in ah, hih bangin ah Mindat, CDF Mindat te lam panin ah makai khat in ah amau hih CJDC om a kipawlkhop lai hun sungin ah CNA te i khemna a tuahna thu le late a hehhuai mahmahna, na a sak mahmahna thute bangin ah lai-a hong gelhkhia ahi hi. CNF CNA makai lui ahi Dr. Lianmung Sakhong Zophei in ah Zakhai galkapte pen kap kul ding hi cih bangin ah amau i pau tawh, Zophei pau tawh genna nei hi ci hi. Tunai huam in ah a CBC USA in ah amau Chin Khalkha Tuiphum kipawlna amau i sang sungah ci ni maw, Tuiphum biakinn sungah pen AA te pen thau tawh pen a kikap ding hi cih bangin ah a pulak khia ahi hi. A khatna pen ei Chin State sungah khat le khat hih bangin ah buaina hong piangsak pen Zakhai galkap AA te hang ahi hi. A nihna pen hih bangin ah ei le ei buai nadingin ah a hong bawl mate, tu laitakin ah pen Zakhaite pen kap nadingin ah themvei sung khawl phot ding mate, kihem phot ding, kikap loh theihtheih dingin ah vaihawm ding ci hi. A thumna pen Paletwa leitang panin ah Zakhai galkapte a taikhiat kei vua ahih leh pen ei lam panin ah maw, CNA te lam panin ah a hun zui in ah thau tawh kap ding hi ci-in ah pulak khia hi ci hi. Tua bek tham lo a paisa hun ah zong CNLD party te lam pan maw, hih a duan zimu lui a tu laitakin ah CNA te lam panin ah makai khat ahi Salai Cial Bik Thawng in ah zong Pasian lo ngal pen Zakhaite kilau lo hi ci-in ah zong lai-ah gelhna zong nei hi ci hi. CNA, CNF makaite lam panin ah Zakhaite pen bangci dia phinna ci ding maw, kap sawmna tam veipi tak zong nei bek tham lo in ah a paisa hun ah zong Matupi miuh kido kikapna, miuh kilakna sungin ah zong Zakhaite, CB te i nung lam panin ah SAC tawh kipawl simin ah CNA te in ah a nung panin ah a kapna hangin ah Zakhai galkapte hi ta leh a CB te lam panin ah zong a sia liam om banah a Zakhai mi nihte zong CNA in ah man in ah a that lum uh ahi hi. Tua hi nai vai tawh kisai in ah Zakhai galkap AA te pen hehsak taktak le pen CNA te in ah nai het lo ding mate, dal zo het lo ding ahih manin ah a hoih in ah om ding hi lel hi. Ahi zongin ah CNA te lam panin hih bangin ah bang hang thu le la pulak ngam hiam i cih leuleu tak ciangin ah amau pen Chin State a hukcip ding ko hi ung, ko pen Chin galkap hi ung a ci ahi hi. Amau pen Zakhai galkapte a lau man vua mate, CB te pen su ngam lo banah deih banga hih ngam lo ahih manin ah amau Zakhaite a hua mahmah ahi hi. CB te pen Zakhai tawh na ki-uitui mawk uh ahih manin ah amau lam panin ah deihzah in ah vik ngam sam lo. Zakhai galkapte pen Chin State ah om nawn kei peuhpeuh leh ei CNA te i khut sung hi lel hi ci-in ah ngaihsutna a nei uh ahi hi. Mailamah Zakhai le CNA te pen hong muh nop toto kha leh kilawm maw? SAC in ah vanleng tawh bom gikhiatna hangin ah kum 4 sung in ah naupang a kipan mipi, uham, khangno, mi 145 in ah a nuntakna bei khin ta hi. Hih vai tawh kisai in ah a Chin Human Rights Organization maw, CHRO te lam panin ah suahsakna a neih uh ahi hi. Chin State sungah kum 4 sungin ah SAC bom khiatna pen 961 vei bang nei in ah naupang le mipite 145 in ah a nuntakna bei lawh hi ci-in ah August kha ni 14 ni in ah suahsakna nei uh hi. Vanleng tawh bom a khiatna ahih leh pen ukna kilak zawh 2021 nungsiah January ni 1 ni panin ah a kisim toto SAC vanleng khiatna sung teng panin ah a si mipite a kituat to ahi hi. Hih mipite a si naupang bekbek pen 41 pha in ah numei ahih leh 37, tua lo a dang a nengneng a liam a baite pen 313 bang hi ci hi. SAC in ah mipite i omna le khuate pen bom a khiat ngiat, a sawm ngiat mipite sih nadingin ah hih bangin ah bom a khiat ahi hi. Tu kum sung maw, kum bei kuan lamah zong SAC in ah kiteelna vai nasia takin a geelna a nei uh ahi hi. Hih bangin ah nasepnate pen democracy cih hi lo in ah SAC in ah amau i thuneihna a kiplet suak zawh nadingin ah a lo thei lo in ah hih bangin ah kiteelna a bawl ding uh ahi hi. Hih kiteelna pen mipite a dingin ah kiteelna hi lo hi ci hi. Tua ahih manin ah SAC khutnuai a a kibawl ding bang kiteelna hi ta leh hihte pen gamdangte tungah khemna a neih nop man ci ding maw? Tua khat in ah kiteelna hong bawl ding hi lel hi ci-in ah CHR lo maw, hih Chin Human Rights te lam panin ah laisuah khiatna a nei uh ahi hi. Chin Pyine sunga Chin thautawite i ukna huam sung teng nangawn ah pen SAC in ah kiteelna vai pen laisuahna sungah kihelsak hi ci hi. 2025 December kha SAC in ah kiteelna a bawl ding uh geelna ah pen tu laitakin ah CB hi ta leh Zakhai galkap AA te i ukna leitang myone tuamtuamte ah, hih myone kua, Chin State a myone kua pen SAC in ah kiteelna vai ah mekhiat theih nadingin ah amau i lai sungah pasakna helna nei uh hi ci-in ah August kha 15 ni-in ah suahkhiatna nei hi. Hih tawh kisai myone kua ahih leh pen Tedim tawh, Tonzang tawh, Paletwa, Falam, Matupi, Kanpetlet, Mindat, Thantlang, Khalkha cih bangin ah sehna a neih uh ahi hi ci hi. 2025 December kha kal thumna le kal lina a kipan mai kum 2026 January kha kal khatna le kal nihna ci-in ah kha khat sung a hun lai-in ah kiteelna bawl ding pen a hanciam ding uh ahi hi. Hih Chin State sungah a party thum pen SAC in ah sanna nei hi. A khatna Khumi Amyotha Party maw, Khumi National Party, Chin Pyithu Congress Party le Zomi National Party maw, hih teng pen a kidem ding uh ahi hi. Tua bek tham lo hih August kha 15 ni-in ah SAC in ah amau i kiteelna vai ding tawh kisai mekuang a lui nading uh ci ding maw, tua sungah hih Sagaing tawh, Kayah, Kachin, Zakhai, Chin, Shanpyi Myaukpai, Zakhai Pyine te a kipan mate hih a state sunga thautawi tuamtuamte ukna huam sung na leng dong pen amau kiteelna neih nading a mekuang koihna ci ding maw, tua khat in ah helna zong nei pongmawk uh hi. Vai tawh kisai in ah bangci dan in ah hong nei to ding uh hiam, nidang dan in ah bel a me va khia in ah a kuang sung va koih ding cih lian tawh bel mun khempeuh hong hih thei lo ding ahih manin ah pawlkhatte genna ahih leh pen tu laitakin ah huhna kihawm tuamtuam om in ah tua taka a pai a innkuan lai ahi zongin ah a matpongten cih a vekin ah kulsak uh hi. Tua tawh kisai hihte pen metang a khia pahpah hi a ci zong om maw. Tua hi in amau pen a nidang dan in ah gel nawn lo ding ahih manin ah, tua bek tham lo nungin ah MAL maw, Min Aung Hlaing i genna ahih leh pen a percent i zah ciangin ah a piak le bek kisang pan ding hi cih bang om lo hi a cihna dungzui in ah pen tun Kawlgam sungah me kikhiat theihna, amau i ukna pen za ah 50, 50 hi kiphial kei zong 40, 30 kim om ci ni maw, tua tengin ah nasa takin ah khia thei peuh hi leh pen hih kiteelna pen kisang veve ding hi ci nuam ahih manin ah a lo thei lo in ah hih election kiteelna pen hong bawl hamtang ding thu hong suak hi. American a sushi sai, sai thum a nei Chin mi khat pen a Chin mi khat mah in ah temta dawt in ah tai hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah ahih leh pen ahi a taipa pen a thuneite in ah matkikna nei ta hi ci-in ah a kitheikhia hi. American Wisconsin pyine maw, Milwaukee myo a om sushi sai a phuan kum 35 gual Matute maw, Matu Chin pasal khat pen August kha 13 ni in ah tem tawh kidawt in ah a dawtpa ahih leh pen tai in ah August kha 14 ni in ah a kimu kik in a kiman ta hi ci hi. Hih sushi sai nei ahi Matu Chin pa pen ama kiangah na sem in ah a koih ahi hi. Hih August kha 13 ni in ah hih nasem ah a koihpa in ah hih sushi sai nei Matu Chin pa pen temta dawt in ah a si ahi hi ci hi. Hih a si Matu Chin a innkuanpih ci ding maw, ama i naihuaite khat i genna ah ahih leh pen hih bangin ah a thatpa ahih leh pen Chin mite mah hi in ah Zotung minamte ahi hi. Hong sihsan sanggampa hi leh pen kum 35 pha khin ding hi. Hih bangin ah a that a Zotung mipa pen America in ah a muh tuamtuam hih a hoih lo gamtatna tawh kisai in ah a thu a nei khin zong hi in ah ama i mawtaw hawlna a ID nambat ci ding maw, hih license te zong pen kumpite in ah a laksak uh in ah mawtaw zong hawl kha lo in ah om ahi hi. Tua bek tham lo a na zong sep theih nawn loh nadingin ah kumpite lam panin ah zong khalna pia lai in ah, a hih vai tawh kisai in ah hih a thah lumpa maw, hih Matu Chin pa in ah hehpihhuai sa ei lei cih tawh a inn ah omsak banah, hih Matu Chin pa in ah pen sai thum bang nei ahih manin ah, a sai khat bang pen amah a ngaksak dingin ah zong gelna nei in ah, inn ah pen hih a Zotung mipa pen omsak ahi hi ci hi. Bang hangin ah hih zahtaka pantah a, a Zotung pa in ah a pu pen hih bangin ah dawt hiam cih pen kician lian in ah kithei nai lo hi ci in ah a naihuaite tungtawnin a genna uh ahi hi. Thah a thuak ahi hong nusia sanggampa sushi sai neipa ahih leh pen Kawlgam ah a nu a pa a kipan mate hih a sanggam u le naute pen a huh a kem in ah a om a citak mahmah khat hi lai hi ci in ah kitheikhia hi. A Salai Thang in ah CNA te in ah, CNA in ah mipite i lungsim a ngah kik zawh nading hanciam in ah Thantlang le Khalkha pen a sawt lo in ah galmai nuatna nei ding hi ci in ah pulak khiatna nei hi. Amah i pulak khiatna ah ahih leh pen tu laitakin ah Chin sunga, Chin State sunga mipite in ah CNA te i gamtatnate pen kinial mahmah ci ding mate, kihuiphan mahmah, kideih lo in ah mipite i gensiatna tampi tak hong ngahna tungtawn in ah a huh a panpih pen, a um zo pen hong tawm mahmah ta ahih manin ah tu in ah mipite a lungsim uh a ngah kik theih nading August kha sungin ah CNA in ah amau Khalkha le Thantlang pen SAC te tawh kithukim in ah a kikap dan lulu in ah pen na sem ding hi ci in ah CNA te i sung panin ah thu kingah hi ci hi. CNA galkap sung panin ah min gen nuam lo khat in ah a genna ah ahih leh pen ko ka hih uh leh pen tuni a kipanin ah Thantlang le Khalkha lamah hong pai ka pai ta uh hi. Ko i thuzakna tawh kizui in ah pen Khalkha biuha maw, Khalkha SAC te i phualpi zong thu kiza khin hi. Tua bek tham lo Thantlang zong a kap dan in ah thaupi pen lotna zong nei ding hi. Tua bek tham lo in ah huai thual vanlengte tawh zong pen Thantlang ah thauvui thautang kikhia ding hi ci hi. Tua vai tawh kisai in ah hih CNA te lam panin ah la ding hi cih zong thu kiza hi. Na up kei uh leh pen a sawt lo in ah hih bang na za ding uh hi ci in ah Salai Thang i ama i suahsakna ah maw, CNA galkap khat in ah hih bangin ah hong gen hi ci hi. Tua hi in ah hih revolution tawlanzi hun sungin ah maw, 2023 in ah CNA in ah SAC te pen kap nawn lo banah SAC te tawh kipawl hi cih hong minthan toh tak ciangin ah hih bangin ah nasepna hong nei ding ahi hi ci in ah Salai Thang i genna om hi. Vai pen man ding maw man lo ding cih bel gen theih lian om nai lo hi. Thantlang bel a la zo lo suak in ah hong la kik uh diam? Khalkha ahih leh pen hih a diakdiak CDF Khalkha te in ah a lak sawm ci ni maw? Ahi zongin ah hong kap takpi uh diam cih pen upmuai khin lo hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah ahih leh pen tu laitakin ah SAC in ah kiteelna hong bawl ding geelna tungtawnin ah mekuang lui ding party thak pen Zomi National Party ci in ah hong kiphuankhia hi. Vai tawh kisai SAC in ah sanna nei khin ta bek tham lo tu in ah hih ZNP sungah pen member kilut thei ta hi cih hong tangko khit tak ciangin ah member pen 500 val bang lut khin ta hi ci in ah Pu Pu Thang in ah ama i Facebook line ah suahsakna nei hi. August kha 15 ni in ah Zomi National Party member kilut thei ta cih thu a kitangko zawh ni khat zong bei nai lo in ah member 500 val lut pah hi ci hi. Lamdang mahmah, Topa hoih hi. Zomite tungah cih ding lo ngal thu dang om lo hi. A lut nuam tampi om lai kha ngelngel ding Ahih manin ah a lut nuamte in ah a manlang in ah na lut mengmeng nang uh kong zasak hi ci hi. A lut thei dingte ahih leh pen Kawlgam mi hihna matpongten ID nei in ah tu laitak Kawlgam sungah om hi ding hi. A lut thei lo dingte ahih leh biakna sia nasem pastorte le kumpi nasem laite maw, tuate lut thei lo ding hi. Bangteng kisam ding hiam cih leh hih a lut nuam peuhmah in ah matpongten ID neih masak kul hi. A nihna suah ni suah kha kum maw, thumna pa min, a lina omna, a ngana nasep, a gukna ID nambat cih hih teng kisam ding hi ci hi. Tua hi in ah hih ZNP tawh kisai bel a thangah la om mate, hih bang tawh Zogam koici uk ding, a mun a mual ah lah mekuang kilui ding la hi lo cih khat, tua khat pen amau koici galsep theih ding hiam cih en zong bangmah i telcian theihna om lo ahih manin ah hih ZNP te lam panin ah nasep theih nading nei uh hiam cih bel amau bekin thei in cin maw, a hun zui in ah en toto ni. Tu laitakin ah khuahun khat pen hih Nwe Oo Tawlanzi Revolution pen kizo taktak, kizo siang dingin ah pen ki-um mel nawn lo hi. A zo mah le zong hih mualtung, hih a thahat zaw deuh mate hih Zakhai, Kachin cih khawng, tua lamte lo buangin ah pen a zawh ding pen haksa kha dingin ah ki-um mawhmawh. A dangte hi le pen SAC te a honhon in ah do kik ziau uh hi le zong a lak theih nading mun vive hi pian hi mawk ahih manin ah, mailamah koici danin ah Kawlgam huih nunzia maw, Kawlgam galvai huih nunzia pen kilamdong toto, hong kikhel toto le kilawm in ah, ahi zong bel ei i muhna ciang i genna hi in ah, social media pawlkhat in ah Tedim zong pen a sawt lo in ah PDF Zoland in ah kum bei ma himhim in ah kipat ding gelna nei hi cih thuging khat hong kiphuangkhia hi. Hih vai tawh kisai in ah a tamzaw pawlkhat in ah pen kap kik dingin ah ki-um maw, ahi zong amau a supporter-te hi ta leh a PDF Zoland makaite lam panin ah tuni tan ciang dong bel bangmah gelna a neihna uh hi ta leh kap kik ding cih thu le la tuamtuamte bel genkhiatna bel nei nai lo uh hi. Hih vai tawh kisai in ah zong a Zawsawh Zomi a ZRA lam pan ama i muhzia a genna ah ahih leh pen PDF Zoland in ah Tedim kap le a tawm pen kha li kha nga bang kikap dingin ah tua sungin ah inn le lo tampi kisia ding hi. Sum tampi bei, nuntakna tampi bei ding, mipite nek le tak haksat kawmkal ah galtai lai ding, la zo thei la zo lo thei hi lai hi. Gentehna in ah la zo phial leng zong SAC in ah hong la kik zenzen leh khuapi kisia, nuntakna i piak, sum bei teng a mawkna suak ding hi. Tulaitakin ah Kachin gam, Shan gam le Magway, Mandalay lamah a galkapte in ah mainawt mahmah mawk uh hi. Zanggam lamah kipawlna pawlkhat in ah thaukhia khin uh hi. Chin State pen nawk nunung ding, amau i golhna lamah kiom kha hi lai bek hi ci hi. Silamte in zong pen hih CNA te lam pan a Khalkha a kap nop lohna pen a kap in la zo phial leng zong a luang tampi, inn tampi, sum tampi bei ding a, SAC ten hong la kik veve ding cih mu in ah lak sawm nawn lo bangin ah om ta uh hi ci-in ah Zawsawh Zomi in ah ama i muhzia a gennate hih bangin ah pulak khia hi. Lam khat pan bel tunai a thupiang mate Falam CNA te i laksakna tawh kisai in ah en ziau leng, Tedim pen CNA in ah la ding hi cihna zong hi khen lo. Thautawi dangte in ah hong lakvatna nei kha le pen lauhuai ding hi cihna in ah, kei bang, bangci dia kei lungsim ah tua dan om zaw maw. CNA in ah paulap tuamtuam zong in ah PDF Zoland i lakna sa Tedim miuh pen hong lak kik vat ziau ding pen dahhuai. Tua banah a dahhuai zaw lai pen SAC in ah hong vik kik khak ding mate. Tedim pen i hamsiatna khat ah mah Kawlpi tawh Tedim pen kigamla het lo. A mimal pen 1000 hong kah meimai mawk le pen dal zawh ding baih lo hi. Bang hang hiam cih leh, PDF Zoland ahi ta leh hih thautawite pen thahat lo hiam cih hi khin lo in ah mate. Kha nih kha thum kidona sunga thauvui thautang sum le pai a beite pen kum khat kum nih bang a kikhol tak ciangin ah a kingah zo pan cih tulai mipi thautawite i dinmun ahih manin ah Kawlpi panin ah hong kahto takpi mawk le pen i dal zo mah ding hiam cih khat om in ah, dal zo loin paisuaksakin Tedim hong luah kik peuhmah leh inn sia lo sia teng lah a mawkna, a dote lam panin ah sum le pai bei hi ta leh thauvui thautang mi ngiat zong pen honpi khat mah kisi veve ding ahih manin ah hih vai-ah pen a PDF Zoland ah bangci ciang ngaihsun ding hiam mete, amau pen geelna pi khat bel nei in cin, en ah hih ci dan a a pualam a puatham panin ah i muhna ciang bek i gen hi in ah, a sungtawng taktak amau i ngimna zong tampi tak bel om ding hi. Cikha khua sungah pen numei kipawlna khat kiphuankhia hi. Cikha sunga nupi kipawlnate in ah khua le tui le gam le minam adingin ah mailam a lianzaw a tangzaizaw in ah panlak theih nading lunggulhna tawh August kha 13 ni in ah Cikha khua sunga nupi teng meeting thukimna tawh nupi kipawlna min CWF, Cikha Women Fellowship panin ah Zomi Mara Association, ZMA in ah laih uh hi ci hi. A beisa hun in ah Cikha khangno kipawlna CYA zong CYA panin ah ZYA in ah kilaih hi ci in ah khuamakaite khat in ah gen hi ci hi. Zomi Zogam sunga om khuate ah nupi kipawlna pen a tamzaw ZMA min in om ahih manin ah Zomite kithutuakna lian semsem hi cih zong kitheisak hang ci in ah, hih Zogam Vaihawm Committee ci in ah maw, hih Cikha khua, Cikha myone ci ding a mate, Cikha myo a kim nai huai a khua tuamtuam thu vaihawm dingin ah Zogam Vaihawm Committee ci in ah kiphuankhia hi. A beisa hun in ah pen hih USA lam pan maw, ZRA le supporter ci ziau ne, tuate lam panin ah a palai dingin ah ZDCI cih bangin ah phuankhia uh in ah, tua teng kiphiatkhiat tak ciangin ah hih bangin ah Zogam Vaihawm Committee ci in ah hong kiphuankhia toto hi. Hih vai tawh kisai in ah bangci ciangin ah thu le la hong om to ding hiam? A ZRA le te lam pan bel kipumkhat ding mate, lawng khat a din zawh theih nading vaihawmna hi ding hi ci in ah zong a gen tampi om hi. Tuni tan ciang pen hih ZRA le te lam pan maw, supporter, ZDF hi ta leh, Zomi Women Power hi ta leh, We Love Zomi USA hi ta leh, hong dai khinkhian uh ci ni maw, amau pen a mailam ding uh bangci dan a hong gel to ding hiam amau, hih ZRA le supporter te sung pen a tampi tak nidang tawh kibang nawn lo in ah hih ZRA le phualpi tawh kizop theih nading, ZPCC lo ngal a dang ah pai theih nawn lo ding mate, tua khat lampi thak khat ci ding a, ahih kei leh lampi khat bek hong ta uh ahih manin ah amau sung zong koici dan ciang tung ding hiam cih pen a kithei lo hi. Koici dan ciang tung ding hiam i cih tak ciangin ah kikhen thang ding maw a ci hi lo in ah, hong thahat zaw semsem ding maw, hong thanem zaw kik ding maw cih pen kithei lian nai lo hi maw. Mailam ah amau i nasep dan pen en toto leng a damdam in ah a thahat le thahat lo pen hong kilangkhia to lel ding in ah kei bang mu ing maw. Tuni i gen ding thuthang tua zah hi in ci in ah, thugennate hong etsak, hong ngaihsak, tha hong pia mimal kim tungah lungdam mahmah leh.